more? Mbuya more naende? Oria otabwati endamwamu gochia ase amenya nkwania ngoiga, nkwania ngoiga, nkwania ngoiga. Ah, ekerenyo emwacha ogocha, emwacha ogocha, emwacha ogocha, mwatiga onde nka, mwatiga onde nka, ing'o obarete iga iga, ing'o obarete iga iga, namenya bori, gose negento eke mwancha kwoi, egento eke mwancha kwoi, egento eke mwancha kwoi, bionsi, bionsi, igo nkobwate simore amenya, gaki momoriere gaki momotige igo, gaki momoriere gaki momotige igo. Abanto baito, inche ase amarieta ngoroku Japhet Mokaya Nyakundi, inche nomochumba o Kitutu Chache North, naende omogachi bw'ekiama ase amenya akobori koru UDA. Abanto baito, ritang'ani ntagete kobaakera mbuya mono, naende mbuya mono ase engencho y'ogochora nyamoko ase ekiama eke giaito kia UDA. Abanto baminto, Nyamoko oyo nere echairman yaito bunge aria. Nyamoko oyo nere otobwatete okoboko riria twasoete bunge ritang'ani. Riria achete agantebia ng'a omongwana naro okorokwa ng'a nere amenya, oborire emiaka emerongo ebere, lakini tanya koira gaki Omonto nare obeire gakomoibera, tari koiberwa? Tari koiberwa? Chiri chia nani chikoba chinyinge? Chi'omospeaker chikoba chinyinge? Eh, lakini engaki eye ase eng'encho nyamoko noare namenya, na omospeaker oito noare namenya, Na intwe noo tore namenya, na inwe noo more namenya. Ninde sure ng'a nkomoakera more chikura, nere agende agambe atokorere egasi ekerenyo eke. Sio ni sawa? Gaki abanto baminto, gaki nkobasaba ase obwororo amenye oyo, gaki nachire komorigereria nomogaka Okirete otabwati mang'ana, koranche tiga tomobwate si, ntobaase gosoki omwana oyo ominto okorokwa Nyamoko. Nyamoko oyo momochani mobekere amenya chikura chionsi. Omorai oito bw'ense nere goika ache arigererie Nyamoko oyo oito narora mbuya amoe obowaziri. Gose ntobwati omowaziri Nyamira? Nyamoko oyo taisaini? Taisaini koba omowaziri? Nere arente ebendera gocha nka? Mbarenge bagoteba Nyamoko naisaine, Nyamoko naisaine, Nyamoko naisaine. Moisonde naigu abanto gete bagoteba ng'a esegi eye ere motwa ere kati ya omopresident oito okorokwa William Ruto na omwana ominto okorokwa Matiang'i. Abanto baminto tiga mabori, inwe mwaigure Ruto obekire amasakara ekero enyoga iga? Ochire kobaboria chikura chia obo MCA? Omwana ominto Matiang'i ere obekire? Obaborire chikura chia obo MCA? Inwe inki motaete ko mix ebinto bire nsa obotureti motaete ko mix nebinto ebinene igoro aria? Gaki namorigererie amenyo oyo, rigereria amenya, amenyo oyo nanyare korwania matiang'i, buna are omonyerere iga nanyare komorwania bori. Omonto oranyare komorwania labda inche ninche ndagerete buna ere. Igo nkobwate simore amenya? Gicha momong'aina gaki, gaki momoriere gaki momong'aine gaki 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 nkobasaba ase obwororo gaki. Igo twacheranire twensi pi ngoakera tore amenya. Twacheranire ngoakera tore amenya. Na rero goika tobasibi goika tobatone ng'ora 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 ng'ora. Gose mogaine siasa y'omonwe nero? Siasa y'omonwe yaerete kare. Siasa goika otware ebinto birenga? Egento egetang'ani goika otware akamonwa kaye obegete esukari okonya gokwanera abanto buya. Egia kabere goika otware ebirombeta. Bono inwe mogete ntwabeke ense aa bosa igo? Gose goika ogende enkare ere nesukari, na echumbi, na akamatumbo, na agasabuni ogende osiberie omogaka esati nario akororekana buya. Igo nkomobwate sitore kabisa kabisa. Tarehe ishirini na saba agende egari bunge assembly. Mbarenga bancheranire nkomobwata sitore nkomobwata sitore. Mokomobwata si tarehe ishirini na saba. Tarehe ishirini na nane ngocha tora tonyenye chiombe tosherekee. Alafu nyamoko ng'anchere tarehe ishirini na tisa inche ne chireso eh inche ne chireso abang'ina aba bonsi smart mama na abande mbabereke ngende na barabwo one bogitutu aria. Gaki abanto b'ekerenyo nabanchire ng'a mwa. Mambia moikaransete aa, eke gioka kiang'eire obomaene ng'a you are ready go support oyominto amenya. Naende ase eng'encho ndoche embura eye yachire, riicho eri nerinene, nintagete inwe abanto baane mwanchorete nainwe more abanku buya rero iga. Igo ntagete koba omweng'e okobateebia iga, Nababwatire chinderwa abasacha, Nababwatire chimbera abang'ina baminto, mong'ere amenya 2027 abe omochumba oito bw'ecounty assembly korwa iga ase inwe. Twancheranire igo? Ing'oroki nkobari banchire, ng'oroki iga, ng'oroki iga, ng'oroki iga, ng'oroki iga, ng'oroki iga. Finally nkobatebie, Arambe, mwantebie amenya, arambe, amenya. Nebitare ebi iga nabo tokobakwani, arambe, arambe, amenya nere okoba omoemusi oito twabasoroire. Na inche buna nde mama oino, moigwete buna ecounty yabeire. Ninche 2027 inkoba egavana ya Nyamira monsabere. Omonene abasesenie ribaga erio motoe ribaga erinde nyamoko oito. Omanyete nyamoko nekiebundi inwe momanyete buna akorete ebinto. Mwaroche university buna yachete aa? Mwamanyete esegi arwanete? Tokamotebia omoisimigwa Tiga aye toegwe university ritang'ani, togakirie ebinde magega, buna yachete iga, chibara ngocha chire abana, abana, onde taba ng'aina manya omwaka ogocha tobwate abana bagosoa university aria. Igo oyo timomokorera machieso. Obong'aini boria abwate nabo bokomochia goika ere obwane omokungu, gose nere omong'aini mono. Nagosabeire amaye ekiagera abatiga Nyasae agosesenie. Togotebia omosike one mbuya mono, naende tomosabere engaki eye ntaete koira ribaga eri.